Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ у изӕры 10 сахатӕн комкоммӕ эфиры уӕ нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз, Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сӕ ахсджиагдӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны парламентӕн уыд уалдзыгон кӕронбӕттӕн пленарон ӕмбырд. Цӕуыл ныхас кодтой ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ рахастой, уый фехъусын кодтой махӕн дӕр. Офицерты хӕдзар кӕлӕддзаг уавӕрмӕ цӕмӕ рхауд, ахӕм бӕстыхай канд горӕт нӕ видауц кӕны, фӕлӕ ма тӕссаг у адӕмы ӕдасдзинадӕн. Кӕд ма афтӕ лӕудзӕн ӕмӕ йын цы фӕнд кӕнынц, уымӕн дзуапп агуырдта нӕ уацхӕссӕг. Уӕрӕсейы чемпионатмӕ сӕ цӕттӕдзинад хуыздӕр кӕнынц. Республикӕйы ӕмӕ ӕндӕр регионты богӕлттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц хъӕбысхӕсты академийы. Сӕ тренировкӕтӕ куыд цӕуынц ӕмӕ сӕ размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц, уый федтам. Дзӕуджыхъӕуы абон уыд проектон офисы ӕмбырд, амыдта Битарты Вячеслав. Ӕмбырды архайджытӕ дзырдтой логистикӕ, медицинӕ, хъӕууон хӕдзарад, туризм ӕмӕ ахуырадыл. Алы программӕйы разамонӕг дӕр се ппӕты базонгӕ кодтой сӕ куысты хатдзӕгтимӕ. Дзырдтой сӕ цӕттӕдзинады тыххӕй. Зӕгъӕм, программӕ медицинӕйы пълӕнтты ис, адӕм фылдӕр куыд цӕрой, ахӕм мадзӕлттыл бакусын. Уыимӕ медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Ратманов куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы пъланы дӕр фыст ис сӕ куысты номхыгъд, стӕй сӕ цы фӕрӕзтӕ хъӕуынц, уыдон. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ма фӕнысан кодта медицинӕйы специалистты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ нымӕц. Фаг кӕй не сты, уый зӕрдӕхсаинаг фарста у, дзырдтой ма агропромышленнон къабазы райрӕзтыл. Программӕйы сӕйраг нысан у бакусын, цӕмӕй 2002 ныртӕккӕгӕм азмӕ республикӕ хойрагхъуаг ма уа ӕмӕ ӕрласгӕ продукци къаддӕр кӕна, ууыл. Ацы хъуыддаг сӕххӕст кӕнынӕн ныридӕгӕн кусынц алыхуызон программӕты саразыныл. Цӕгат Ирыстоны парламент сарӕзта уалдзыгон кӕронбӕттӕн пленарон ӕмбырд. Ипотекӕ исыны, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ӕрдзырдтой депутаттӕ. Уый фӕстӕ та парламенты сӕрдар Алексей Мачнев фембӕлд журналисттимӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыд бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фӕткмӕ. Уый тыххӕй закъоны проект фыццаг ӕркасты абон сфидар кодтой Цӕгат Ирыстоны парламенты ӕмбырды. Ныр бындурон цалцӕджы регионалон программӕйы фӕрӕзтӕй фыццаджыдӕр цалцӕггонд цӕудзысты газуадзӕн ӕмӕ лифтыты системӕтӕ. Куыстыты ӕмгъуыд та хицауад бӕрӕг кӕндзӕн. Профилон ведомствойы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы 449 лифты базӕронд сты. Ног закъоны руаджы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мызуры ацы аз сӕ иу хай баивдзысты. Ӕмбырды ма байхъуыстой республикон бюджет 2017 аз ӕмӕ 2018-ы фыццаг кварталы куыд хардзгонд ӕрцыд, уымӕ. По налоговым доходам в республиканский бюджет поступило 10,1 миллиарда рублей или 109,2% от планируемых на год объемов. Сверх плана зачислено налогов в сумме 217 миллионов рублей. Уӕлӕмхасӕн социалон ӕххуыс райсдзысты ипотекӕйы кредиттӕй цы ӕрыгон бинонтӕ спайда кӕной, уыдон. Закъонмӕ гӕсгӕ субсидитӕ дӕтдзысты хӕдзар ӕлхӕнгӕйӕ ӕххуысхъуаг адӕм фыццаг фыст куы кӕной, уӕд. Уымӕй уӕлдай ма сын фадат уыдзӕн ипотекӕйы проценттӕ компенсацийы хуызы райсын дӕр. Ацы закъоны проектмӕ уӕлдай цӕстдард ӕрдардта парламенты сӕрдар Алексей Мачнев йӕ пресс-конференцийы. Арӕзт уыд уалдзыгон сессийы хатдзӕгтӕ бӕрӕггӕнгӕйӕ. Наши молодые семьи, наша молодежь, те, которые нуждаются в жилье, они, приобретая ипотеку, уже могут рассчитывать на то, что из бюджета будет выделяться средства на погашение именно процентной ставки по кредитам. Журналисттимӕ фембӕлды ма ӕрдзырдтой пенситы реформӕйыл, республикӕйы парламенты депутатты ногӕй иумандатон системӕмӕ гӕсгӕ ӕвзарыныл, фӕсивӕдон парламенты куыст ӕмӕ зӕххыты кадастрон аргъыл. Алексей Мачнев ма бафиппайдта, Хъырымы парламент ӕмӕ Севастополы закъонадон ӕмбырд ӕмгуыстады бадзырдтӕ кӕй бафыстой ӕмӕ йын стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. Я бы выделил вопрос, связанный с установлением межпарламентских контактов с другими парламентами субъектов Российской Федерации. Мы занимались этим в прошлом, мы будем целенаправленно, активно заниматься и в настоящем, и в будущем. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ, уалдзыгон сесси парламентӕн ӕнтыстджын рауад. Депутаттӕ пъланӕй уӕлдай сарӕзтой дыууӕ уӕлӕмхасӕн пленарон ӕмбырды. Ӕркастысты царды алы къабӕзтыл закъонтӕм. Ногдзинӕдтӕ фӕзынд депутатты куысты дӕр. Алы майрӕмбон вӕййы депутаты бон, уӕд фембӕлынц адӕмимӕ. Фӕнд ма кӕнынц квартал иу хатт районтӕм дӕр цӕуын. Ахӕм куысты руаджы депутаттӕ хуыздӕр базондзысты республикӕйы цӕрджыты лыггӕнинаг фарстатӕ. Парламенты спикер ма арфӕ ракодта журналисттӕн, Уӕрӕсейы иугонд командӕ футболӕй дунейы ерысты хорз кӕй хъазы, уый фӕдыл. Уый абон ӕрмӕст спортивон нӕ, фӕлӕ ма политикон цау у нӕ бӕстӕйӕн. Уӕлдай ӕхсызгон, не мзӕххон командӕйы сӕргъы кӕй лӕууы, загъта Алексей Мачнев. Биджелты Бертӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауад хъӕууон хӕдзарады рӕзтмӕ уӕлдай ӕргом здахы. Фӕлӕ цавӕр паддзахадон ӕххуыс ӕмӕ кредит райсыны цавӕр гӕнӕнтӕ ис, уый фермертӕн сӕ фылдӕр зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ фӕбӕлвырд уой, уый тыххӕй хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазбег куысты фӕдыл ацыд Дыгуры районмӕ. Зӕрдӕ бавӕрдта, Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады банчы кусджытимӕ уыцы хъуыддӕгтыл бӕстон кӕй ӕрдзурдзӕн, уымӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. 2200 сӕры фос, уыдонӕй 1500 фыстӕ, 700 та хъуццытӕ. Ахӕм у Дыгургомы кооперативон хӕдзарад «Векы фӕллой». Нырма хӕрзӕрыгон у, афӕдз дӕр ыл нӕма цӕуы, фӕлӕ йӕ фӕллой бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны, ӕнтысы сын. Ныридӕгӕн уал кӕнынц дзидзайы куыст, фӕлӕ сӕ фидӕны фӕнды ӕхсыры куыстмӕ рахизын. Сӕ фосы бӕрц та хъуамӕ 200 сӕры фӕфылдӕр уа. Мӕнӕн мӕнӕ зӕрдӕвӕруй нӕ министр дӕр гранттӕй зӕрдӕвӕруй, мӕнӕн кӕд рауайа, уӕд скӕнун ес нӕ зӕрди еу нӕуӕг скъӕт, нӕуӕг фермӕ, ма си ниббӕттун еу 200 гъоги. Гъӕдитӕ дӕр равардтан, вроде все зӕгъунцӕ нормально, мӕнӕ къамис ӕркӕсуй ма, зӕгъгӕ, ну 10 миллиони нин зӕгъунцӕ. Хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн стыр ӕххуыс сты гранттӕ, стӕй канд уыдон нӕ, фӕлӕ ӕндӕр мадзӕлтты тыххӕй фермертӕ фылдӕр хатт хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтой. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег куыстуӕттӕм рабалц кодта, цӕмӕй сын йӕхӕдӕг хабар бамбарын кӕна. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕнӕмӕнг хъӕуы фосы ӕмӕ зайӕгойты куыст дӕр кӕнын. Уавӕртӕ райсынмӕ абон хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн кредиттӕ лизингӕй райсын, техникӕ дӕр, фос дӕр, госпрограммӕты дӕр нӕм ис цыдӕр уавӕртӕ, компенсация понесенных затрат, бирӕ фарстатӕ дзы ис, бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы и, ӕмӕ сӕ нӕ адӕм нӕ зонынц, куы ӕрбацӕуынц, уӕд фӕтӕрсынц уайтагъд ӕмӕ лидзынмӕ фӕвӕййынц. Мах фарста та уыдзӕнис министерствойӕн афтӕ: уыдон цӕмӕй ма лидзой, ма тӕрсой, ӕххуыс кӕнынц сын, ӕмбарын сын кӕн, сӕ гӕххӕттӕ сын ӕххуыс кӕндзыстӕм кӕнынмӕ, стӕй сӕм специалисттӕ животноводствойы дӕр, растениеводствойы дӕр, ис нӕм хорз специалисттӕ министерствойы, ӕмӕ сӕ уыдон ӕххуыс кӕндзысты. Фосы куыст кӕнын фӕнды хъӕууонхӕдзарадон кооператив «Хадати»-йы дӕр. Сӕ фӕнд ӕххӕст кӕнынмӕ сӕрӕнӕй бавнӕлдтой. Ныридӕгӕн аразынц фермӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц кредиты хуызы ӕххуысмӕ. Хъӕуы сӕ балхӕнын 500-ӕй фылдӕр стуры. Кӕд сӕ фӕндтӕ сӕ къухы бафтой, уӕд иннӕ азы фермӕ скусдзӕн. Уӕдӕ Езеты Аслӕнбеджы фермерон хӕдзарадӕй дӕр цы зӕгъдзынӕ? Кӕны зайӕгойты куыст. 32 гектарыл сӕхи айтыгътой дыргъбӕлӕстӕ. Ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ фыццаг тыллӕгмӕ. Фӕнды йӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы тӕрхӕджытӕ йӕ дыргъты фӕрцы фӕхъӕздыгдӕр уой. Уый та йын бар ратдзӕн йӕ дыргъдӕтты фӕзуат 32 гектарӕй 50 гектармӕ фестырдӕр кӕнын. Мӕнӕ чи дургътӕ рзайа, етӕ иннӕ дургътӕй ӕнцӕ кӕдзосдӕр, сувӕллӕнттӕн дӕр, уотид адӕмӕн дӕр пайдадӕр ӕнцӕ, уомӕн ӕма сӕбӕл мӕнкъӕйдӕр химикатитӕ конд цӕуй. Ӕргом загъдӕй, экологически кӕдзос дургътӕ уодзӕнцӕ. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы дыргъбӕлӕсты фӕзуӕттӕ ахсынц 10,5 гектары. Кӕсӕг-Балхъар нырма ацы хъуыддаджы сӕрӕндӕр сты. Уыдонӕн сӕ дыргъбыдыртӕ сӕхи райтыгътой 20 000 гектарыл. Уазиты Хъазыбег фӕсидт ацы хъуыддагмӕ фылдӕр ӕргом здахын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ баййафын, стӕй фӕстейы фӕуадзыны нысанимӕ. Надо сейчас нам в республике создать Нӕ республикӕйы хъуамӕ фӕзына, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм дыууӕ-ӕртӕ дыргъдоны. Уый хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн фӕахъаз уыдзӕн. Ныртӕккӕ нӕхи фаг дӕр нӕ кӕнӕм. Бафӕзмын нӕ хъӕуы нӕ сыхӕгты, цӕмӕй нӕ фӕллой нӕ бон ӕндӕр регионтӕм дӕр ласын уа. Уый тыххӕй фермертӕн хъӕуы паддзахадон ӕххуыс бакӕнын. Цавӕр, уый зӕхкусджытӕн биноныгӕй дзурдзысты. Абон уал Дыгургомы. Иннӕ балц уыдзӕн Алагиры районмӕ, стӕй афтӕ дарддӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Ангелина Васильева, Тебиаты Аслан, Ирыстон хабӕртты. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой социалон амалхъомдзинады бон. Йӕ фӕлгӕты кад кодтой амалхъом адӕмӕн. Бирӕтӕ дзы кӕнынц хӕрзаудӕн куыст ӕмӕ йӕ рӕдауӕй ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн. Кады гӕххӕттытӕ сын радта экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Дзоблаты Зураб ӕмӕ ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чиплакова. Нина Чиплакова куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбон кӕд ӕрыгон у, уӕддӕр ахсджиаг у. Социалон амалхъомдзинад нӕ республикӕйы рӕзтӕн хорз ахъаз у. Они не просто говорят. Уыдон ӕрмӕст дзургӕ нӕ кӕнынц, ахӕм адӕм кусынц, сӕ куыстуӕтты дӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц, уыимӕ хӕрзаудӕн куыст дӕр кӕнынц, рох ӕй никуы кӕнынц. Зын уавӕры цы адӕм бахауы, уыдонӕн баххуыс кӕнынц, ӕмӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, раст у. Абон Дзӕуджыхъӕуы райдыдта нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕм кӕм ӕркастысты, ахӕм семинар. Уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Дагестан, Мӕхъӕл ӕмӕ Цӕцӕны республикӕты минӕвӕрттӕ, семӕ диаспорӕты разамонджытӕ дӕр, афтӕмӕй. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй семинары архайджытӕ се ргом фылдӕр хъуамӕ аздӕхтаиккой нырыккон Уӕрӕсейы политикон хъуыддӕгты мидисмӕ. Уыдоны фӕлгӕты та ма паддзахадон национ политикӕйы хуызтӕ ӕмӕ нациты хсӕн быцӕутты ӕрмынӕг кӕнынмӕ. Семинар аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм ахуыртӕ хорз ахъаз фӕуыдзысты адӕмы мидварн хуыздӕр базонынӕн. Семинар цӕудзӕн дыууӕ боны. Сӕйрагдӕр хъуамӕ бамбарӕм уый, ӕмӕ цӕрӕм иу паддзахады, Уӕрӕсейы цӕрӕм. Стӕй ӕппынфӕстаг стӕм сыхӕгтӕ, стӕм иу республикӕйы адӕмыхӕттытӕ ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕмбарынӕй хуыздӕр ницы и. Офицерты кӕлӕддзаг хӕдзар цалдӕр азы Дзӕуджыхъӕуы видауц кӕны. Уый дӕр ма ницы, фӕлӕ йын ныккӕлынӕй тӕссаг у. Афтӕмӕй та дзы сывӕллӕттӕ бон-изӕрмӕ тезгъо кӕнынц. Сабитӕ сӕхи аирхӕфсыны тыххӕй арӕх балӕууынц зӕууат бӕстыхайы. Стӕй дзы канд уыдоны нӕ фендзынӕ. Офицерты хӕдзар рагӕй дзырддаг сси. Кӕдӕм базилдзысты, уый бӕрӕг нӕу. Уӕвгӕ йын цы кӕнынмӕ хъавынц, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Фарст райхалыныл бакуыстой нӕ уацхӕсджытӕ. Кӕй ма бауырндзӕн ӕмӕ ацы калд къултӕ кӕддӕр офицерты хӕдзар у, 100 азмӕ йыл цы нӕ рцыди, ахӕм нӕй. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм уавӕры никуы уыд. Рӕстӕгыл нӕ бацауӕрста, уӕдӕ дзы цы зынгсирвӕзтытӕ ӕрцыд, уыдон дӕр ыл тынг фӕзындысты. Сарӕзтой йӕ нудӕсӕм ӕнусы Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон ӕмбырды хъӕппӕрисӕй. Уыди фысымуат, уый фӕстӕ ресторан, стӕй ӕфсӕддонты къухты бахауд. Уыдон дзы сарӕзтой офицерты хӕдзар ӕмӕ дзы кӕд сӕрыстыр уыдысты, уӕд дзы ныр раппӕлинагӕй ницыуал ссардзынӕ. Архитекторы цӕдисы зӕрдӕ ӕвӕрынц, бӕстыхай рацаразӕн кӕй ис, уый. Къултӕ нырма фидар сты, фӕлӕ дзы цы саразой, уый нӕ зонынц. Вот те мероприятия активные, которые здесь Раздӕр дзы цы куыст кодтой, уымӕ ныр дӕр ис бавналӕн, фӕлӕ бӕстыхай хъахъхъӕнинаг историон объекттӕм хауы, уый тыххӕй дзы адӕмӕн уӕвӕн нӕй. Тӕссаг уыдзӕн се дасдзинадӕн. Уӕдӕ йӕ алыварс хӕдтулгӕтӕ куы сбирӕ уой, уӕд ыл уый дӕр ӕвзӕрырдӕм фӕзындзӕн. Ныртӕккӕ бӕстыхай кӕйдӕр исбон у, уымӕ гӕсгӕ, цы дзы саразой, уыцы уынаффӕ хицау йӕхӕдӕг хӕссы, ома, цы йӕ фӕнды, уый. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг архитекторы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг ӕнцон нӕу. Цӕмӕй дзы исты саразой, уый тыххӕй уал хъӕуы горӕты хицауадимӕ баныхас кӕнын. Уыдон та фыццаджыдӕр цӕрджытӕ цы зӕгъынц, сӕ хъус уымӕ дардзысты. На сегодняшний день Абоны бонмӕ бӕстыхайы хицау ницы уынаффӕ рахаста, йӕ фӕндоны тыххӕй нын ницыма фехъусын кодта. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй йӕм иу хъуыды дӕр нӕй, ацы бӕстыхайӕн цы кӕна, уый тыххӕй. Бахӕс ын кӕндзыстӕм, цӕмӕй уавӕрмӕ ӕркӕса ӕмӕ йӕ бабиноныг кӕна. 2013 азы Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады бӕстыхаймӕ кӕсын нал сразы ис. Уымӕй фӕстӕмӕ куы иу къухтӕм бахауы, куы иннӕты. Ныры хицау ницы дзуры. Уӕдмӕ та архитектортӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕной бӕстыхайы уавӕр, йӕ ӕдасдзинад ӕмӕ фидардзинад. Сӕйраг фарста у, рацаразӕн ӕй ис ӕви халинаг у, уый. Стӕй бӕрӕг уыдзӕн, цы дзы саразӕн ис ӕмӕ дзы куыд пайда кӕнӕн ис, уый. Ныртӕккӕ уый тыххӕй нӕ дзурдзыстӕм. Зӕгъдзынӕн ӕрмӕст уый, ӕмӕ бӕстыхаймӕ нӕ хъус дарӕм, кусӕм ыл. Цалынмӕ нын архитектортӕ бӕлвырд дзуапп нӕ радтой ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй, уӕдмӕ кӕронбӕттӕн уынаффӕ нӕ рахӕсдзыстӕм. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг уыдзӕн, бӕстыхайӕ куыд пайда кӕндзыстӕм ӕмӕ дзы цы кусдзыстӕм, уый. Куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй офицерты хӕдзармӕ фидӕны цы нхъӕлмӕ кӕсы, уый бӕрӕг нӕу. Ничи йӕ зоны. Уӕдмӕ та уал ма дзы цы баззад, къултӕ ӕмӕ саст рудзгуытӕ, уыдон дарддӕр кӕлынц ӕмӕ сӕттынц. Сабырдзинады проспекты зарджытӕ ардӕм дӕр хъуысынц. Йӕ рӕзты та алыхуызон ӕнӕбакӕнджытӕ рауай-бауай кӕнынц. Гогаты Марат, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Къостайы номыл паддзахадон преми райсыны номинантты номхыгъд кӕронмӕ сбӕлвырд. Иу хатдзӕгмӕ рцыдысты къамисы радон ӕмбырды Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбеджы разамындӕй. Ацы аз ӕркастысты 15 курдиатмӕ. Авд сты литературӕимӕ баст, аст та аивадимӕ. Номхыгъд сбӕрӕг ӕргом хъӕлӕсты руаджы. Номинанттӕ систы Геккиты Зоя, Хъамболты Тамерлан, Гулуты Вячеслав, Годжысаты Изольда, Туаты Алинӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нӕ республикӕйы сӕрмагонд преми райсыны аккаг та сси Бӕцӕзаты Юрий, музыкалон сфӕлдыстадмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Преми райсыны кадджын мадзал арӕзт ӕрцӕудзӕн 10 октябры. Уый размӕ та къамис номинантты куыстытимӕ хъуамӕ йӕхи рагацау базонгӕ кӕна ӕмӕ уӕлахиздзауты рабӕрӕг кӕна. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕмӕ Къостайы номыл паддзахадон преми лӕвӕрд цӕуы 1964 азӕй фӕстӕмӕ. Саккаг ӕй кӕнынц, аивадмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахӕссы, уыцы курдиатджын адӕмӕн. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта наукон конференци. Ныхас кӕндзысты онкологийы алы хуызты дзӕбӕх кӕныны мадзӕлттыл. Конференци арӕзт ӕрцыд 18-ӕм хатт. Ссыдысты йӕм 20 специалисты. Се хсӕн мӕскуыйаг дохтырты дӕр. Зонадон фембӕлды сӕйраг нысан у хуыздӕр специалистты ӕрбахонын, ӕрныхас кӕнын медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттыл ӕмӕ ахадгӕ мадзӕлттӕ ссарыныл. Конференци цӕудзӕн 2 боны. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, конференцийы фӕстӕ архайджытӕ базонгӕ уыдзысты низтӕ рабӕрӕг кӕныны ног хуызтимӕ ӕмӕ се сдзӕбӕх кӕныны ног методтӕ ӕмӕ мадзӕлттимӕ. Абон конференцийы сӕмбырд ис зындгонд адӕм, Ирыстоны зындгонд адӕм, фӕсарӕнтӕй дӕр нӕм уазӕгуаты ӕрцыди академиктӕ, профессортӕ. Мӕ уыцы хабар у тынг вазыгджын хъуыддаг нӕ республикӕйы мидӕг. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студенттӕ сценӕйыл сӕвӕрдтой Хуыгаты Георгийы пьесӕ. У сӕ дипломон куыст. Режиссеры хъуыдымӕ гӕсгӕ та у ӕвӕрд ног хуызы. Схуыдтой йӕ комиксы хуыз, уыимӕ уырыссаг ӕвзагыл. Ис дзы нырыккон музыкалон номертӕ, рухсытӕй цымыдисаг нывтӕ. Уӕд актертӕ се сценикон уӕлӕдарӕсӕй дӕр адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Кӕд пьесӕ ног хуызы ӕвдыст цӕуы, уӕддӕр йӕ сӕйраг хъуыды нӕ аивта. Дзуры адӕймаджы миниуджытыл, раст ӕмӕ зылыныл, ӕнувыддзинад ӕмӕ мӕнгарддзинадыл, уарзондзинад ӕмӕ хиндзинадыл. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм спектакль аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕцӕуа ӕмӕ ацы классикон уацмысмӕ фылдӕр адӕм бакӕсдзысты, чи чиныджы, чи та сценӕйы. Йӕ сӕйраг хъуыды у адӕймагӕн йӕ бынат ацы зӕххы. Цӕмӕ ис ацы зӕххӕй, цы фӕнд ис адӕймагӕн ацы зӕххыл, уый у нӕ сӕйраг хъуыды. Фӕндыди нӕ, цӕмӕй уа хъӕлдзӕг, хъӕлдзӕг, ома худгӕ ма кӕной, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Спортсментӕ райдыдтой сӕхи Уӕрӕсейы чемпионатмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй цӕттӕ кӕнын. Хӕдарцаты Махарбеджы номыл академийы ӕрӕмбырд сты Цӕгат Ирыстоны, Болгари ӕмӕ Узбекистаны богӕлттӕ. Спортсментӕ архайынц сӕ ӕрвылбоны фӕлварӕнтыл. Уӕрӕсейы чемпионатмӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Богӕлтты иу къорд сӕхи цӕттӕ кӕндзысты нӕ республикӕйы, иннӕтӕ та ацӕудзысты Гуырдзыйы ӕппӕтадӕмон турнирмӕ. Нормальный настрой рабочий. Сӕ цӕттӕдзинадыл кусынц, архайынц. Нырма раджы у бӕлвырд исты дзурын. Рӕмонты Сослан ӕмӕ Уалыты Владислав рейтингон турниры фӕдыл абалц кӕндзысты Тбилисмӕ. Уым дӕр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты. Тбилисы турнир банымайӕн ис Уӕрӕсейы чемпионаты размӕ фӕлварӕныл. Традицимӕ гӕсгӕ майдантыл тох кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Дагестаны богӕлттӕ. Фылдӕр тох цӕудзӕн 70 килограммы онг уӕзы. Ацы категорийы йӕ цӕттӕдзинад равдисдзӕн Рӕмонты Сослан. Йӕ ныхмӕлӕууӕг у дагестайнаг спортсмен Магомед Курбаналиев. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпионат уыдзӕн июлы кӕрон. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студент-блогер Мӕхъиты Алик ӕрзилдзӕн, дунеон чемпионат футболӕй цы горӕтты цӕуы, уыдоныл. Йӕ фӕндаг уыдзӕн 8000 километры. Мӕскуы, Ростов, Сочи, Волгоград ӕмӕ Санкт-Петербургмӕ цӕудзӕн машинӕ «Жигули»-йы фыццаг моделыл. Цы видеотӕ исдзӕн, уыдон ӕвдисдзӕн йӕ YouTube «В путь», зӕгъгӕ, каналы. Уӕвгӕ та йӕ каналы ӕвдисы, цы цымыдисаг бынӕтты вӕййы, уыдоны тыххӕй видеоӕрмӕджытӕ. Цымыдисаг кӕмӕ кӕсынц, уыдон 7000-ӕй фылдӕр сты. Ныридӕгӕн уал йӕ каналы равӕрдта чемпионаты архайӕг цыппар горӕты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Бонӕй-бонмӕ сӕм чи кӕсы, уыдоны нымӕц фылдӕр кӕны. Целью путешествия являлось показать Мӕ балцы сӕйраг нысан у адӕмӕн футболӕй уӕлдай кӕдӕм ма ис ацӕуӕн, уый равдисын. Цавӕр цымыдисаг бынӕттӕ ис фенӕн горӕтты, кӕнӕ та рӕстӕг пайдаимӕ кӕм ис арвитын, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕндӕр хӕдтулгӕйыл куы абалц кодтаин, уӕд мӕ балц афтӕ цымыдисаг нӕ уыдаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддагӕн йӕ сӕйраг мидис уый у. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.